thudoh hin donbut dingin Thangtinlen na kigon kit. Gollhang Thangtinlen, nangman tuni nikho hi Pathen le mipi anga nungah Lhingjaneng hi Pathen houdan thenga kichenpi a, hinkho lhum keiya jia nei dinga nalung hinam? Amen. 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 Ajouvin dong kit ding kati. Hausat pen hihen lang, vaichat pen hijongle, nat pen hihen lang, dam pen hijongle, nangman nungah Lhingjaneng hi nangailutna najen jinga, chuteng le ama ding tuma nangma nakichen tup jing ding hinam? Henge, kichen tup jing nange. Amen. Amen. Tun nungah Lhingjaneng in hin donbut kit dingin keiman thudoh hon nei kate. Nungah Lhingjaneng, nangman Gollhang Thangtinlen hi tuni nikho hi Pathen ang le mipi anga Pathen houdan thenga kichenpi a jia nei nanom hinam? Henge, kanom e. Amen. Kajouvin dong be kit ding kati. Dam pen hihen lang, nat pen hijongle, hausat pen hihen lang, vaichat pen hijongle, nangman Thangtinlen hi nangailutna najabol a, chuteng le nahinkho lhum keiya ama dinga nangma nakichen tup jing ding hinam? Henge, kichen tup jing nange. Amen. Thudoh phatecha nadon lhon jin, tuhin kichenna, marriage vow kitepna nanei lhon ding ahi. Nakhut jet lama ga kituh to lhon in lang. Kitepna Pathen angsunga, chuteng le Pakai lhacha keima angsung le houbung mite le nangailut cheng ho angsunga kitepna nanei lhon ding giltah in gel lhon in lang, hiche kichenna kitepna nanei lhon ding ahi. Amasa in Thangtinlen kitepna nei dingin hung kigon lang, keima seinung hin jui in. Keima, keima Thangtinlen in, nangma Lhingjaneng hi, nangma Lhingjaneng hi, tuni nikho hin, tuni nikho hin, thina in, thina in, eikhen lhon, eikhen lhon, tilouva, tilouva, kikhen talou din, kikhen talou din, Pathen minin, Pathen minin, kakichenpi tai, kakichenpi tai, tia, tia, kakitep ahi, kakitep ahi. Kitepna Pathen to hen. Amen. Chuteng le, Lhingjaneng in jong kitepna hin sei dingin, kisa dingin. Keima, keima Lhingjaneng in, nangma Thangtinlen Haokip hi, nangma Thangtinlen Haokip hi, tuni nikho hin, tuni nikho hin, thina in, thina in, eikhen lhon, eikhen lhon, tilouva, tilouva, kikhen talou din, kikhen talou din, Pathen minin, Pathen minin, kakichenpi tai, kakichenpi tai, tia, tia, kakitep ahi, kakitep ahi. Kitepna lhon. Amen. Amen. Khutjem petona na mang uvin. Hiche khutjem mihem in asem jongle, tuni Pathen houdan thenga Thangtinlen le Lhingjaneng akichenna lhon, khutjem amang bei hi banga, amani kingailutna kilungsetna jong amang bei ahi a. Chuteng akitepna hon hetjingna ding le ngailut thilpeh a akipeh lhon dingin hiche khutjem hi Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, keima Pakai lhacha, Pastor Leptune keima kapeh soh ding ahi. Tun, Thangtinlen in, aji dinga kiteppi Thingjaneng chu Jem Thangte. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Nangma. Nangma. Pathen mina. Pathen mina. Ka kichenpi. Ka kichenpi. Hetna le. Hetna le. Vannoiya. Vannoiya. Ka nei jouse le. Ka nei jouse le. Ka lungthim pumpin. Ka lungthim pumpin. Ka jepna. Ka jepna. Ngailut. Ngailut. Thilpeh a. Thilpeh a. Ka peh a. Ka peh a. Ka bol ding ahi. Tun, Janeng in, ineipu a dinga, akiteppi, khutjem bu pe ding kisan tin. Pathen mina. Pathen mina. Nei kichenpi tah jeh in. Nei kichenpi tah jeh in. Ken jong. Ken jong. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Ngailut thilpen ka pen. Ngailut thilpen ka pen. Ka bolpeh nahi. Ka bolpeh nahi. Sopi u le naote ho, Thangtinlen ahin, Thingjaneng ahin, amani kichenna thudoh ho phatecha adon man kilhonin, chuteng le inneipi le inneipu dinga kilungtoh tah a hitobanga chu thulhuh dan nei hon kilhonin, tunin Pathen le mipi angsunga jong akikhet lhon tan. Hijeh chun tuni hin amani hi damsung ngeija thina na khen hon tilouva kikhen talou dingin, Pakai na cha Pastor le Pulen keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, amani hi houdan thenga kagomin, chuteng le tunia panin amani hi nupa ahitai ti hi Pathen mina kaphondoh ahi. Amen. Pathen in agopsa chu mihem in sukeh hih hen. Amen. Mangboh pumpehna man kating. Tunia Pathen houdan thenga kikupsuina nei Thangtinlen le Thingjaneng hi Pathen in Adam le Eve Eden hona phattheina boh bangin, pung lhona vannoi alo lhon ding Pathen thutep le amani phatthei bohna chan bangin, tunin eiho jong amani hi phatthei boh channa dingin keiman aging a taona nei inge kati, mipi hon jong lungthim cheh a phatthei bohna taona nathum peh le phan tin keiman aging in nei inge. O loupi pen hingjing ka Pau Pathen, tuni nikho hin hiche laiya Thangtinlen le Thingjaneng, nangma min loupi tah panin Pakai, nangma angsung le namite ho angsunga kitepna, kichenna, hinkho nungkei dinga nathu banga naum hon kilhonin, nalacha keiman nangma min panin amani hi kichenna kasempeh in, hijeh chun hitobanga lunggel le ngaitona eisuhbulhit diu Pathen nahi jeh in namin kathangvah ahi. Pakai Pathen, tuni hin hiche kichenna hi, Hepa, nangma mina kibol ahi jeh in, nanga phatthei bohna tamtah ho, mihem kahiuvin ngaichatna kanei uvin, Pakai, tuni hin nangma mina kikhutsuina keu le program keuva kichai hilouva, malsomna phatthei bohna nanga um chu achan lhon dingin nakoma kataopeh nahi. Cha le nao, numei pasal adei jat jat hing dingin amani hi nangin phatthei boh inlang, sum le pai sana dangka, inchen louchen semna dinga ngai hijeh in, nanga hin chu jong nangin amani napeh dingin kataopeh nahi. Hinkho damna, chuteng le hinkho sotna napeh a kingailu jinga, tunia kitepna lhon ho hi, Pakai sumil louva, pum ni non chu pum khat nangma jal a asona lhon hi, Pakai nangin nahetpeh banga, mipin hetpeh banga, amani jong Pakai hahsatna gentheina toh teng jongle nangma mina kitep ho sumil louva, hitobanga chu nupa vet jui thei tah le phattheiboh hung chang dingin nakoma kataopeh nahi. Amen. Tunin Pakai, amani phattheiboh chang dingin mingin kathum ling jou pouvin. Hijongle nangman nahesoh kei jin Pakai, anun jong amani dinga maicham ahin semin, hiche maicham ho jong, chuteng le nalhacha keima kataopehna ho jong, mipi ho nadeisah u phattheiboh chan lhonna ding ho chu jouse jong hi, nangin vankot nahonna amani dinga sumlhah peh a, phattheiboh chang nupa hinkho Christian insung mong tah in semdoh thei dingin, Pakai Pathen, nangin amani phattheiboh dingin, Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Hilai hin certificate a seibolna hi naneisah utin, mounu le moupa tunin hung lhon intin, chulai a soi hung bol lhon intin, tunia pat a nupa ahina lhon, tuti lhon a vannoi pumpi nahet dinga, hiche kichenna certificate soibol ding hon le tan tin. Witness pasal lama. Witness pasal lama, witness. Lunminlal. Lunminlal. Numei lama witness. Thaihoichong, Thaihoinem. Houbung langa chairman le secretary khat penpen hung lang chilai soi bol hung hung ko. Pathen le houbung mite isei, keima eingansena toh kilhonin, tunia kichenna, dan thenga kin kibolna, chuteng le vannoi pumpi le government jong ahetpeh thei ding, chuteng le muntina country chom chom a la che jongle, tunia kichenna witness a hung pang lou, hiche amu tengle amani nupa ahi mong e ti hetchetna anei theina diuva certificate amani kipe chu hin simdong kate. Evangelical Churches Association, Inc. with the Evangelical Congregational Church of India, Post Box 86, Churachandpur, Manipur, India. Register number 28 SR 85 CCP. Marriage certificate certified that Mr. Thangtinlen Haokip, date of birth 06/01/1994. Father's name S. Jamkhai Haokip, mother's name Vaijalam Haokip, resident of Damphajang village, and Miss Thingjaneng Haokip, date of birth 02/02/2000. Father's name Khailet Haokip, mother's name Ningjahat Haokip, resident of A. Tuisonjang village, were united in holy matrimony on 29 March 2025 at ECA Gamthaljang Church. So they are not longer two, but one. Therefore, what God joined together, let man not separate. Matthew 19, verse 6. Witness, Lemila Nina. Witness, Hoining. Let marriage be honored by all. Hebrew chapter 13, verse 4. Church chairman, Upa Lalpacheng, Officiating minister, Reverend Latpulen Chongloi, ECA. Hiche certificate keiman hin pedoh ting, kapedoh teng le keima phat kichai in tin, aban hi conductor in phat kila ding tai. Kichai, kichai.